Yun na, titsi hato doggy. Titsi hato doggy. Bilis na, be. Go! O, bilis, dalawa kayo ni kuya. O, titsi hato doggy. Titsi hato doggy. Titsi hato doggy. Titsi hato doggy. Paruhin mo si Toto. Paruhin mo si Toto. Tawag ka to, dito ka. Yan. Titsi hato doggy. Titsi hato doggy. Dito ka to, dito ka. Harap ka sa kanya. Huwag ka dyan, hindi kayo makikita. Yan. Titsi hato doggy. Titsi hato doggy. Kaya ganun eh. Hindi naman to yun eh. 5-star to eh. Kasama bitlo. Oy, kay Charles yan. Layana. Sayaw na, be. Bilis na. Ah, sayaw na, bilis. Sayaw na. May premium. Ah, may mga sa likod nila, ale. Pwede lang pala sa iwanan ni mama niya, no? Awig sabihin na. Titsi hato doggy. Titsi hato doggy. Titsi hato doggy. Titsi hato doggy. Dapat pala galitin ka para Baya? ka magalitan ng buo. Ayaw ko! Ayaw ko! Hindi lang naman yun, Tar. Ito pa mga ama. Titsi. Please na. Dali na. Diyan ka na mag-dansa na. Dali pa kay Richard to. Dahil. Yun eh. Huwag din yan makain. Kayo ka lang. Huwag mo paiyakin, baka umulok. Huwag mo paiyakin, di baka umulok.